Камалдин къимет. Пачагь Сулеймана вичин хциз гайи меслятар. Чан хва, вуна зи гафар кьабулайтӀа, зи эмирар хвейитӀа, япар камалдик элкъуьрайтӀа, жуван рикӀ фагьумдив гайитӀа, вуна гьахъдизни фагьумдиз эверайтӀа, ван хкажна, фагьумдиз эвер гайитӀа, ибур гимиш хьиз, чинебан хазина хьиз жагъурайтӀа, гьа чӀавуз Раббидикай кичӀе хьун вуч ятӀа чир хьана, вуна Аллагь кьатӀида. Рабби я камал гузвайди. Адан сивяй акъатзава чирвални гъавурда акьун. Гьахъ-михьибуруз гузва ада агалкьунар. Къалхан я ам камар камалдивди вегьизвайбурун, гьахъ хуьзвайбурун, вичи пак яз гьисабзавайбурун рекьер хуьн патал. Гьа чӀавуз чир жеда ваз гьахъ-михьивал, гьахъ-дуванни гьар са дуьз рехъ вуч ятӀа. Камал ви рикӀе гьатда. И камалдикай ви гуьгьуьл шад жеда. Фагьумди хуьда вун. Гъавурда акьуни вун саламат ийида. Камалди вун хиласда залумрин рекьикай, таб рахадайбурукай. Дуьз рехъ хкадарна, абур мичӀи рекьера къекъвезва. ЧӀуру кӀвалахар авурла, абур шад жезва. Кьадар амач лагьай писвилиз хвешивалзава. И инсанрин рекьер какур я. Абур алатнавай рекьерай физва. Камалди вун масадан папакай, верцӀи мез квай ява дишегьлидикай хуьда. Жегьил чӀавуз вич фейи гъуьл туна, ада Аллагьдин вилик ганвай гаф рикӀелай алудна. Адан кӀвали рекьиниз тухузва, рекьерини суруз. Адан патав атай садни кьулухъ элкъведач, мад садрани уьмуьрдин рекьел хкведач. Гьавиляй вун хъсанбурун гуьгъуьналлаз алад, гьахъ-михьибурун рекье хьухь. Гьахъ-михьибуру чилел уьмуьрда, адал рехне квачирбур аламукьда. Небгетар лагьайтӀа, чилелай терг хьана фида. Хаинбурун пун хкатда.